Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no na yom. Hnub no kuv yuav los coj peb sawv daws mus txhab txhais txog rau zaj npau suav nyob rau hauv nruab dab ntub, yus hnov hais tias yus muaj nuj nqis ntau ntau, thiab yus npau suav pom yus muaj nuj nqis ntau ntau na yom. Yog li ntawd nej ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, yog nej ho nyiam caum nyob rau kuv tshooj no, thov caw nej ho los đăng ký los yog subscribe rau kuv tshooj na, es kom kuv tuaj txhab txhais zaj tshiab tom ntej nej thiaj tau nrog kuv kawm ua ke. Ho qhov hnub no kuv yuav muab coj los txhais no, nej ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, yog nej xav paub txog qhov yus npau suav hnov hais tias yus muaj nuj nqis thiab yus npau suav pom yus muaj nuj nqis no, thov caw nej nrog kuv kawm thaum pib mus txog thaum xaus thiab nej thiaj paub txog na yom. Nej npau suav pom yus mus txais nuj txais nqi, mas yog yuav muaj neeg pab yus na yom, rau kev ua noj ua haus, ua laj ua luam thiab ua nom ua tswv, yuav muaj neeg txhawb nqa yus, yus ua tau zoo na. Ho pom muaj neeg muab nyiaj rau yus txais, mas yog yuav raug neeg haub ntxias yus mus ua tej yam hauj lwm yuam cai, txhaum cai rau lub teb lub chaw na yom. Ho pom yus mus txais nyiaj, luag tsis kam muab nyiaj rau yus txais, mas qhov ntawm no yog txhais hais tias yus yuav mus thov ib yam hauj lwm zoo rau yus ua, mas luag yuav tsis txais tos yus no na yom, mas yuav thov tsis tau no na. Thiab yus mus ua laj ua luam mas yuav poob peev, yus yuav ua tsis nce tes, yuav tsis muaj neeg txais tos thiab yuav yus li khoom no na yom. Qhov ntawm no yog ib qho txhais li no. Ho ib qho mas yog nej npau suav pom yus muab tus neeg uas yus yuav mus txais nyiaj ntawd ntaus na, yus mus txais tsis tau nyiaj es yus muab nws ntaus, mas qhov ntawm no yog ib qho uas tsis zoo kiag, mas yog ib yam uas hauj lwm tsis zoo mus rau luag lawm na yom. Mas yus muab tus neeg ntawd ntaus, mas xws li ib yam li yus tej kev laj luam kev ua noj ua haus mas yuav poob mus rau lwm tus txhais tes no na. Mas yuav poob mus rau lwm tus txhais tes mas yus yuav tsis tau txais tos tej yam zoo los ntawm yus tus kheej rau kev ua laj ua luam ua nom ua tswv na yom, mas yus tej laj luam no yuav poob mus rau lwm tus. Mas ntawm kev txhab txhais los txog rau qhov yus npau suav pom yus muaj nuj muaj nqis los yog yus npau suav hnov hais tias yus muaj nuj nqis ntau ntau nyob rau kev npau suav, mas hnub no kuv muab txhab txhais los li no rau peb sawv daws tau kawm ua ke. Tej kev uas yog kuv muab los txhab txhais no tsuas yog haiv neeg txawj ntse, luag yeej muab tshawb fawb puag thaum ntej ub los lawm, yog li ntawd hnub no kuv thiaj tau muab coj los txhab txhais pub rau peb sawv daws tau kawm ua ke. Vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej mloog mus txog tshuav qhov twg nws tsis yog lawm, thov nej pab comment rau kuv es kom peb muab kho nws ho yog, rau qhov tom ntej no peb yeej muab kawm los ua ib qho kev kawm, es kom zaum twg peb npau suav ces peb tuaj nyob rau saum no peb mloog ces peb paub tau hais tias peb zaj npau suav ntawd nws yog dab tsi no na yom. Mas kev tham hnub no kuv muab tham coj los pub rau peb sawv daws tau kawm li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nej mloog los txog thaum kawg no nej yuav paub txog rau tej kev npau suav no, es kom nej thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab txog na yom. Thiab tej kev txhab txhais txog kev npau suav no, nyias yeej muaj nyias ib yam thiab sawv daws kuj tsis txhob muab ntseeg tag tag thiab na yom. Txhob muab ntseeg tag tag thiab, vim hais tias tej laus muaj lo lus hais tias noj tsau npau suav ntau, ho ib yam li yus lawv tej laus niaj hnub hais lo lus hais tias vov pam tsis npog qhov quav npau suav cuav no na yom. Tej qho no mas sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab tsis txhob muab ntseeg tag tag thiab na yom. Yog li ntawd kuv tsuas los ntsib nej ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv li no xwb. Txog thaum kawg no yog nej ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej ho xav mloog nyob rau zaj txhab txhais tshiab tom ntej, thov caw nej ho los đăng ký los yog subscribe rau kuv tshooj, es kom kuv tuaj txhab txhais zaj tshiab nej thiaj tau nrog kuv kawm ua ke na yom. Kuv los ntsib nej ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws li no xwb. Nyob zoo sawv daws na.